Mhm. Er sagt auch, vielen Dank für diese Gelegenheit, dass er mit uns reden kann und teilnehmen darf. Das ist für ihn eine Ehre. Schön. Okay. Freut mich. Wie möchtet ihr fortsetzen? Also wie stellt ihr das euch vor? Soll er erst über sich ein bisschen reden und dann stellt ihr die Fragen? Genau. Ja? Also Okay. so sehe ich das auch, ja. Ah, ok, les pregunté cómo quieren hacer esta entrevista, digamos, y les pregunté si era mejor que tú hables primero, nos cuentas tantito, bueno, lo que eres y todo esto, y después ellas te preguntarán. ¿Qué Ok, opinas? por mí está perfecto. Ok. Lo que les había dicho también a las señoras, que no soy traductor profesional simultáneo, ¿no? Entonces, haz unas breves oraciones y los traduzco, si no después se me hace muy complicado. Ok, perfecto. Ok, entonces empieza. Muy bien. Primero, quisiera dar muchísimas gracias por esta oportunidad de estar con ustedes. Er bedankt sich wieder für diese Gelegenheit. De igual forma me presento. Mi nombre es Víctor Roque, aunque me conocen como Lestat. Okay. Er heißt Viktor Rocken, aber man kennt ihn als Lestat. En esta ocasión les platicaré un poquito de mí, de lo que soy. Podríamos decir que soy una persona como todos. Okay, er sagt, in dieser Gelegenheit möchte er euch erzählen, wer er ist, was er ist. Als erstes sagt er, ich bin ein Mensch, eine Person wie jeder. La diferencia es el hecho de que hay una segunda persona conmigo, todo momento. Okay, der Unterschied ist, hallo Marion, Hallo. Hallo. llegó otra señora. Okay, Hallo. ja, hallo. Okay. Victor sagte, also der Unterschied ist, okay, ist ein Mensch wie jeder andere, aber der Unterschied ist, dass eine andere Person mit ihm ist, also ständig bei ihm ist. Bien, esta persona no es una doble personalidad como muchos le han llamado. Es más bien un ser energético. Diese Person ist also keine seine zweite Personalität, wie viele sagen, ja, aber es ist ein energetisches Wesen. Ja, deshalb auch hat das etwas mit unserer Energiearbeit zu tun. Bei ihm ist was Energetisches. Muy bien. De igual forma, este ser energético me permite hacer algunas situaciones. Por ejemplo, yo soy músico y ocupo este ente energético para transmitirlo mediante la música. Okay, also das erlaubt ihm, einige Sachen zu tun, wie zum Beispiel, er ist ja Musiker, ja? Und also diese Person, also dieses Wesen geht in ihn, wenn er halt mit Musik arbeitet. Yo me di cuenta que tenía esta oportunidad de conocer a mi otro yo, por así llamarlo, hace algunos años, después de sufrir una pérdida bastante fuerte de un familiar que yo quería mucho. Also er hat dieses Wesen, wie soll ich sagen, er hat dieses Wesen bemerkt, als er vor einigen Jahren eine schwere Trauer hatte. Also in der Familie eine Person, die er sehr liebte, ist verstorben und da hatte er das erste Mal diesen Kontakt. Yo sabía desde antes que tenía algo diferente, algo que me permitía una mayor facilidad justamente para transmitir o hacer música, mas no sabía qué era. Er wusste schon vorher, dass er etwas Spezielles hatte, aber wusste nicht was, das ihm half, halt Musik zu machen, also sich in der Musik auszudrücken.
todo lo que he logrado hoy día es gracias a este ente energético y precisamente como todos los que somos estamos en esta situación, sí empecé con algo de miedo a saber qué era lo que pasaba o qué era lo que tenía. Okay. Er sagt, dass ja dieses Wesen über ihn halt mit der Musik kommuniziert und wie er auch, der ein solches Wesen hat, ist es am Anfang, ja, hat es mit der Angst zu tun, weil man nicht weiß, was es ist, was es genau ist. Darf ich mal kurz fragen, wie sich das anfühlt? Nicola pregunta cómo se siente, cómo se siente tu situación. Ok, esta situación es algo curioso. O sea, puedes vivir un día normal como toda persona, mas cuando encuentras en qué canalizar esta energía, es cuando te das cuenta que algo no está del todo normal. Also er sagt, normalerweise hat er Tage wie jeder andere Mensch auch. Nur wenn sich diese Energie versucht zu kanalisieren, merkt man, dass da was nicht stimmt, dass das was anderes ist. ¿Ya? Sientes un flujo más constante, más fuerte, algo en mi caso que me hace ir más y más y más allá. O sea, no como producirme fatiga o cansancio, al contrario. Also bei ihm ist es so, dass er das ganz stark spürt. Er kann seine Grenzen überschreiten, also er wird nie müde, also nicht schwach, nicht Müdigkeit, also er spürt diese Stärke in sich. Esto es en mi caso. Conozco otras personas. Das ist sein Fall. Conozco otras personas que sí tienen la misma situación, o sea, pertenecemos al mismo ámbito, mas ellos son diferentes. ¿Cómo explicarlo? Yo me considero un vampiro energético. Ajá, soy un vampiro energético. Por Perdón, lo traduzco, si no después me olvido. Er sagt, sí, sí. Die anderen Personen, die er kennt, die in der gleichen Situation sind, haben andere Auswirkungen. Er beschreibt sich als energetischer Vampir. Ja? Er ist mit Energie. Okay. Hay otro tipo de vampiros que también se les conoce como energéticos, pero enfocados en otras cuestiones. Esto deriva de las personalidades. Pueden ser pesimistas, oportunos. Also es gibt andere Vampire, also Energievampire, die anders sind, weil sie als Mensch eine andere Personalität haben. Also es können ja zum Beispiel Pessimisten sein oder jemand, der die anderen ausnutzt. También hay tipos de vampiros que son como muy catastróficos. A todo le encuentran una catástrofe, como si supieran qué es lo que va a pasar. En algunos casos llega a suscitarse, en algunos otros no. O sea, es como una ventaja y una desventaja al mismo tiempo para ellos. No, se fue la voz hace rato. ¿Tienden a? ¿Me escuchas? Okay. No. Sí, ahorita sí. Ok, ¿hasta dónde me entendió? Que hay otros que son catastróficos, que en todo ven la catástrofe de cosas que van a pasar, y después entendí como algunos se tienden a suicidarse, pero no sé si era porque se fue la voz. No. Also eben war bei ihm die Stimme weg. Ich habe da irgendwas von Selbstmord gehört, aber ich glaube nicht, dass das irgendwie stimmt. Also deshalb fragte ich ihn, was er gesagt hatte. Bueno, este tipo de vampiros son como si supieran lo que va a pasar. O sea, a veces pasa, a veces no. Es como una ventaja y una desventaja al mismo tiempo.
sea, sienten si se puede pasar una catástrofe en el mundo, digamos como yo que veo, que tengo visiones. Exactamente, nada más que Ah, ellos las exageran. okay. Okay, er sagte, also es gibt auch eine andere Art von Vampire, er nannte sie Katastrophen-Vampire, denn sie sehen Katastrophen vorher, aber sie übertreiben. Also es ist nicht wie in meinen Visionen, die ich habe, von denen ich halt sehe, also auch apokalyptisches oder Erdbeben oder so. Sie übertreiben es aber danach. ¿Te puedo hacer una pregunta yo? Ich wollte ihm auch Sí, was adelante. ¿En qué exageran? O sea, ¿cómo demuestran esta exageración cuando tienen esta visión? Ok, esta exageración se denota en dos cuestiones. Por ejemplo, vas en un carro y ellos ven que puede pasar algún accidente. Ellos lo hacen más grande de lo que en realidad puede ser. Que por ejemplo, si al carro se le ponchó una llanta, ellos ven una infinidad de probabilidades que no se sabe si en realidad pueden pasar. Okay. Ich fragte ihn, in was übertreiben Sie in diesen Visionen? Und er machte mir das Beispiel bei einem Autounfall. Und zwar, wenn er zum Beispiel im Auto sitzt, diese Art von Vampir, er sieht, dass es einen Unfall gibt, dann übertreibt es. Wenn zum Beispiel halt nur ein Reifen platzt, dann geht er mit seiner Vision bis ins Extreme, was passieren könnte. Also Massenunfall oder sowas in der Art. Y otra pregunta mía, se me preguntó. ¿Y por qué lo hacen? ¿Hay un motivo o es su entidad que esas, sí, no sé, los guía en esa forma? Ok, sí, de hecho sí es su entidad o su energía, en este caso, lo que les hace sentir este tipo de situaciones. Es como una persona preocupona, pero un poco más arriba de eso. ¿Pero lo necesitan o por qué motivo tienen, digamos, para ser No hay motivo exagerados? aparente, no hay motivo Ah, aparente, es como un impulso como tal de nuez. ok. Un impulso como tal que no logran controlar, simplemente expresan lo que están pensando en el motivo. Es como el síndrome de Tourette, más o menos, que salen sonidos, en este caso salen las quejas o los pensamientos que tienen como tal. Okay. Okay, ja, ich fragte ihn, aus welchem Motiv sie so übertrieben sind. Er sagte, das ist, weil das Wesen, er machte das Beispiel von dem Tourette-Syndrom, dass das halt deshalb nicht kontrollieren kann und auch die Person, bei der das Wesen steht, kriegt das halt also übermittelt von seinem Wesen. Okay. Bien, de igual forma, ahora volviendo al punto de lo que yo he vivido, me he dado cuenta que esta parte de ser un vampiro energético sí me puede llegar a afectar. O sea, es delicado. Also er sagt, er wollte also jetzt zu ihm zurückgehen, also als energetischer Vampir ist es, ja, kann er etwas abbekommen, es ist auch für seine Person, ja, wie soll ich sagen, dass er was abkriegt, ja? Dass es auch also gefährlich ist für seine Person. Explícanos cómo, en qué forma te afecta en tu vida cotidiana o cuando te pasa que el ser se manifiesta más fuerte. Ok, esto, bueno, a esto en lo personal yo lo denomino como un frenesí energético. Ajá. Esto es, por ejemplo, cuando estoy concentrado en una situación y de repente tienes un descontrol de energía. Por X, Y situación te pasó algo que afecta tu estabilidad emocional en el momento. Hay un desborde de energía, al menos en mí. Y esto me causa que no pueda estarme concentrado en ningún lado.
Also wenn sich das Wesen manifestiert, spürt er einen Überschuss an Energien und er kann sich auf nichts konzentrieren. Also er ist total weg. Er kann, egal wo er ist oder was er macht, ist er total weg. Also da ist ein so starker Überfluss an Energien, dass er damit nicht umgehen kann. De hecho, incluso estando acostado o por dormir, o simplemente, por ejemplo, yo que escribo muchísimo mis canciones, hay veces en que ese flujo de energía, al ser alterado, no me permite estar con la mente en paz, no me permite expresar lo que traigo al 100%, no me permite dormir, no me permite nada. Ja. Er machte das Beispiel, zum Beispiel auch schlafen geht nicht. Wenn er zum Beispiel komponiert, er komponiert ja seine eigene Musik. Wenn er dabei ist, geht's überhaupt nicht, weil es geht überhaupt nicht. Also der Überfluss an Energien ist so stark, dass auch das, sagen wir so, das normale Leben für ihn unmöglich wird. Es como si una persona en la mente, en esos momentos en específico, estuviera dándote mil y una ideas sin sentido. O sea, piensas en una cosa, en otra, tienes la cabeza en todos lados, incluso pensando qué es lo que está pasando en otro lado del mundo. O no sé, o sea, son mil y una ideas que llegan a ser desesperantes. Requiere un Ja, control. okay. Er bekommt dann im gleichen Moment bekommt er, sagt, 1001 Ideen, Sachen, Gedanken, die er nicht kontrollieren kann. Also sogar Sachen, was gerade im Moment auf der anderen Seite der Welt passiert oder also sehr, sehr viele Inputs, die nicht zu ihm gehören. Und er kann das nicht kontrollieren. Cuando yo empecé a notar este tipo de situaciones, primero, pues acudí a un médico. De ahí me detectaron algunos padecimientos, pues, propios de mi persona, ¿no? Desde chico. Pero denoté que algo no andaba bien. O sea, una parte de mí era como si no fuera yo. Okay. Also als das bei ihm stärker war, schon seit Kind, also seit klein, brachten sie ja die Eltern ihn zum Arzt, in dem schon ja, Sachen an seiner Personalität detektiert wurden, aber nicht erklärt werden konnten, ja, seit Kind. En este aspecto, esto pasó aproximadamente, yo tenía unos 12 años más o menos, y el familiar que yo perdí fue mi abuela. Fue la persona con la que yo crecí toda mi infancia. Es fing an, als er 12 war, und zwar mit dem Tod seiner Großmutter, die ihn eigentlich großgezogen hat bis dahin, also seit Kind auf bis zum 12. Lebensjahr war sie ja, seine Erzieherin praktisch, und als sie starb, begann alles. Después de esto, yo entré en un estado no de sopor, sino como un estado errante mentalmente, en el que no sabía qué quería, quién era, qué es lo que me estaba pasando. O sea, veía muchísimas cosas que yo no sabía o no sabría explicar de dónde eran esas situaciones como tal. O sea, es como si fuera una visión del pasado, que con el tiempo aprendí pues que eran regresiones involuntarias. Also als das begann, konnte er seine Gedanken nicht einordnen oder seine Visionen, die er sah, konnte er nicht einordnen. Er war wie verloren, wie in einer Art Trance gewesen, und er sah Bilder, die er nicht einordnen konnte aus der Vergangenheit, und mit der Zeit merkte er, dass es halt spontane, also ungewollte, aber spontane Visionen wie eine Rückführung, ja, aus früheren Leben. Sabía
ciertos lugares, o sea, es como si conociera ciertos lugares porque veía fotos y decía, ah, yo me acuerdo de tal lugar, pero en realidad nunca he estado ahí. O sea, es como si otra parte de mí o una vida pasada hubiera estado en otro lugar, o sea, no precisamente aquí. Wenn er zum Beispiel damals als Kind Fotos sah von Orten, ja, die er nicht kannte, die er also persönlich nicht kannte, spürte er aber, dass er schon mal dort gewesen war. Ja? Also er sah diese Bilder und fühlte und spürte, obwohl er nie aus Mexiko raus war, als bekannt. Ja? Also Orte, die er kannte. Die er kannte. Con el paso del tiempo fui conociendo bastante gente. Muchos me dijeron, ah, estás loco, estás diciendo puras incoherencias. ¿Cómo puedes conocer aquí o cómo puedes decir que recuerdas algunas cuestiones que no? O sea, muchísima gente no cree en las vidas pasadas. Also im Laufe seines Lebens hat er viele Personen getroffen, die halt sagen, okay, du spinnst. Das kennen wir ja. Nicht wahr, Nicola? Ja. No, estoy diciendo que conocemos nosotros también que nos dicen que estamos locos, pero no te preocupes. Ja, also er sagte, ja, weil viele Menschen nicht sagten, nein, das kann unmöglich sein, dass du diese Orte kennst, dass du warst ja nie dort. Und viele Menschen glauben ja nicht an frühere Leben, ja, Inkarnationen, Rückführungen und so. De ahí, pues, de por sí yo he traído un diagnóstico de hiperactividad y déficit de atención. Ahora, aunado a esto, tener otra situación dentro de mí que me causara como un conflicto. Pongamos el ejemplo clásico del diablito y el angelito, ¿no? Okay. Als Kind wurde ihm ja, wie vielen anderen Kindern auch, das ADHS detektiert. Das ist im Moment ja bei vielen Kindern so, egal was, was ist, sofort werden sie so abgestempelt. Das war bei ihm auch so, weil er hyperaktiv war. Aber bei ihm ist es ja, weil jemand anderes da ist. Después que me dijiste que te detectaron el TDAH, ¿qué me dijiste? Déficit de atención e hiperactividad. Ah, sí. Ah, ok, sí, sí. Sí, sí. Y después, pero dijiste otra cosa que no se me fue. Ah, después era estar lidiando con una persona como si fuera el clásico ejemplo del diablito y el Okay. angelito. Sí. Also er fühlte sich wie halt das, was man auch aus Zeichentrickfilmen kennt, also das Engelchen und das Teufelchen, die immer miteinander streiten. Das war, was ihm sehr zu schaffen machte. Okay. Darf ich noch mal kurz zwischenfragen? Hat das denn was, also das ist ja aufgetreten, als seine Oma verstorben ist, ne? Das habe ich jetzt richtig verstanden, ne? Davor Ja, war, genau, das war der Auslöser, ne? Kann das sein, dass das Seelenanteile von seiner Oma sind, die bei ihm eingezogen sind? Okay. Nicola pregunta que antes de que se murió tu abuelita, no tenías esto, ¿verdad? Ella pregunta, ¿puede ser que algunas partes de alma o de energía de tu abuela se hayan quedado pegado a ti? Posiblemente sí. O sea, antes de mi abuela yo era un niño desastroso, travieso, propio de un niño, ¿no? Que decía, ah, pues veo tal cosa, pero sabemos que los niños pueden ver incluso muchísimas más cosas que nosotros. Entonces tú, antes que se murió tu abuela, ya podías ver cosas. Sí, o sea, veía siluetas, veía imágenes, pero no tan consecutivas, no tan vívidas, sino como que más como si fuera haberlo visto, no sé, en un libro o en una película, algo así, o si no podía ver, por ejemplo, muchísimas veces sentía a alguien en la casa de mi abuela. Y ese alguien con el tiempo entendí que fue la hermana de mi madre que no nació. Ah, okay. Also er sagte, es kann durchaus sein,
dass dass ein Seelenanteil oder dass seine Großmutter bei ihm ist in irgendeiner Form. Er erzählte mir jetzt gerade, dass er davor aber schon sah, also er konnte Dinge sehen, wie viele Kinder auch, ja, nur glaubte man ihm nicht. Es war für ihn wie aus einem Film oder aus einem Bilderbuch. Er sah solche Sachen und er spürte, dass jemand bei ihnen, also bei ihm und seiner Großmutter im Haus war. Und er fand heraus, dass es die ungeborene Schwester seiner Mutter war. Mhm. Also ein ungeborenes Kind, die Seele war noch, also Seelenanteile dieses Kindes waren noch dort im Haus bei ihm. Después de lo que pasó con mi abuela, sí fue muy raro, porque, no sé, como que me sentí muy triste, o sea, mi vida se vino abajo completamente. O sea, fue un cambio totalmente radical, tanto físico, mental, emocional e incluso energéticamente. O sea, ya no era el mismo. Also nach dem Tod seiner Großmutter hat sich bei ihm alles verändert. Also energetisch, physisch, emotional. Alles war nicht mehr wie vor dem Tod. Also sofort war eine Veränderung komplett in ihm drin. De ahí lo que pasó fue curioso, porque mi abuela y parte de mi familia años antes ya me habían empezado a enseñar de música, empezado a enseñar de canto, a guiarme por los caminos que a mí me gustaban, o sea, la cocina, etcétera, etcétera. Pero después de eso, como que mi habilidad para este tipo de cuestiones creció. Y no fue así como por práctica, sino de repente me di cuenta que podía hacer tales cosas, tal cual cosa. O sea, por ejemplo, con la voz. Okay. Después de lo que, ich übersetze ich auf Spanisch, sorry. Also danach, nachdem also das was passiert ist, also er wurde schon vorher von seinen Eltern, also von seiner Familie, gefördert mit der Musik und in der Küche, ja. Also er hatte schon vorher Musikunterricht bekommen und lernte halt ein bisschen kochen und so. Aber was seltsam ist, dass sofort nach dem Tod seiner Großmutter er plötzlich Sachen machen konnte, die er nicht gelernt hatte. Also vor allem seine Stimme. Er hat ja keinen Gesang studiert gehabt und plötzlich war es mit seiner Stimme, konnte er Sachen machen, die er vorher nicht machen konnte und ohne es zu lernen. Das war plötzlich da. También notaba que la gente a mi alrededor, la gente que me rodeaba o que me hacía algo, llegaba el punto en que si yo me enojaba o si yo me molestaba con esa gente, empezaban a sentirse cansados mientras estaban conmigo. Me decían, no, es que tengo sueño, es que me siento mal, es que X. Y curiosamente se alejaban de mí y todo desaparecía. Era raro. Okay. Was noch seltsam war, ist seine Kameraden, also die Freunde und so, die zum Beispiel ihm was machten oder ihn ärgerten. Ihm ging es, ohne dass er was bewusst machte, ging es ihm sofort in seiner Anwesenheit schlecht. Ja? Wir wurden ganz müde, ihm wurde übel und mussten sich von ihm entfernen. Sie mussten weggehen und dann fühlten sie sich wieder besser. De aquí sí noté algo extraño porque ese tipo de frenesí que mencioné anteriormente me pasaba mucho más seguido, mucho más seguido, o sea, en tiempos de escuela, en tiempos personales, en tiempos de música, en todo el rato me pasaba y no sabía qué era. Una pregunta, la palabra frenesí ahorita no la puedo explicar, no la puedo traducir en alemán. ¿Qué podría decir? Frenesí, no, un sinónimo. ¿Euforia? No. No, es que es más grande que la euforia. Gibt es das Wort Frenesie auf Deutsch? Fantasie. Nein, Frenesie, das ist stärker als
wie soll ich das sagen, das ist ein ganz starkes Gefühl. Ist auf Italienisch heißt das auch Frenesia, aber ich kann das jetzt auf Deutsch nicht Algo übersetzen. incontrolable. Also es ist etwas, was man nicht kontrollieren kann. Also es ist wie die Euphorie, nur viel stärker. Okay. Das passierte ihm sofort nach dem, das war auch immer, also nach dem Tod in der Schule, egal was er machte, passierte das bei ihm. Te puedo preguntar, no me acuerdo bien, cuando hablaste allá con la maestra aquí en la Ciudad de México, ¿eras tú que me contaste que pasó algo con un chico que lo hiciste caer de un muro o algo así? ¿Era esto? ¿Que solo con la mente, con el pensamiento le hiciste daño? ¿O era otro chico que me contó algo parecido? No, yo no fui. Ah, okay. Nein, ich erinnerte mich jetzt an etwas, aber ich habe jetzt den falschen erwischt. Das war nicht Viktor, es war jemand anderes, der sowas Ähnliches hatte, ein Junge. Denn wenn jemand ihn ärgerte, also es war zum Beispiel Kinder auf der Schule, ich weiß jetzt nicht mehr, wer das mir erzählt hat, mit dem Gedanken ließ er einen Jungen von einer Mauer fallen. Es war energetisch stark, aber es war nicht jetzt Viktor. Ich fragte ihn, ob es war, aber ich habe jetzt so viele Kontakte und so viele junge Menschen, mit denen ich rede, dass ich manchmal vergesse, mit wem es war. Okay, no, era solo para explicar esto porque no me acuerdo quién fue entonces. Sí, no. Creo que lo más extraño que me ha pasado en ese sentido, máximo, ha sido un dolor de cabeza. O sea, generarle a alguien un dolor de cabeza así como que ya me tienes hasta el cuerno, ¿no? Y lo estás ignorando y de repente empieza un dolor de cabeza que ni yo sabía cómo pasaba. O sea, sí es lo máximo. Okay. Das Schlimmste, was er gemacht hat, also was bei ihm passiert ist, also jemand, den geärgert hat, ist starke Kopfschmerzen bei der anderen Person. Also hat also nichts Schlimmeres angerichtet. Okay. De ahí también tuve una situación, porque en la tumba de mi abuela, pues digamos que están mis bisabuelos. Entonces esa vez tuve un encuentro muy, muy cercano con ese tipo de energías de ellos, porque yo fui el que cavó la tumba de mi abuela. Yo le canté cuando se fue, me hicieron cantarle nuevamente cuando la estaban enterrando y de ahí fue donde empecé yo a sentir ese apego más fuerte a mi abuela que en vida, que es un dolor que hasta la fecha no se me quita, pero me ha ayudado bastante. Also, er hatte auch am Tod seiner Großmutter einen energetischen Kontakt mit den Urgroßeltern, denn er hat das Grab der Großmutter gegraben, also er hat das ausgegraben als Kind. Er hat gesungen, als die Großmutter starb und als sie beerdigt worden ist. Dieser Schmerz brachte ihn viel näher an seine Großmutter und ist immer noch bei ihm, aber dieser Schmerz hilft ihm. Also es ist eine Hilfe für ihn. ¿En qué sentido es una ayuda para ti ese dolor que todavía trae? ¿Cómo? ¿En qué sentido es todavía ese dolor que traes una ayuda para ti? Ah, ok. Ese dolor me está ayudando día a día. Muchos dicen, no dejarme caer. Sí, en cierta forma sí, porque no me permite olvidar que pues la vida no es fácil, que en algún momento te vas a ir. Entonces es como que un candado que yo mismo puse a mi persona, la energía que yo recuerdo de mi abuela, para poder controlar la energía extra que yo tengo, por así llamarlo. Es como un bloqueo a ese desboque de energía que suelo tener cuando, por ejemplo, estoy con la música. Okay. Also er sagt, dass dieser Schmerz ihm hilft, nicht aufzugeben, also nicht zu fallen, ja,
Er hat diesen Schmerz in seiner Erinnerung als ein Schloss, also mit Schlüssel gemacht, um diese überflüssige starke Energie, wenn es dann zu viel wird, kann er durch diesen Schmerz diese Energie irgendwie blockieren, ja, dass es nicht so stark wird, also dass dieser Überfluss an Energie, die nicht zu ihm gehört und unangenehm sein kann, ja, um sie zu blockieren. Also er benutzt diesen Schmerz deshalb. Mi abuela tenía una energía que era muy tranquila. O sea, era muy difícil alterar esa pasividad que te transmitía. Era que ella se te acercaba y por más que estuvieras enojado, feliz, triste, o sea, su energía simplemente era apacible, te causaba paz. Okay. Er sagte, die Großmutter hatte eine friedliche Energie, also egal welche Emotionen du spürtest, Hass, Ärger oder irgendetwas, was du hattest, in ihrer Anwesenheit wurdest du praktisch gereinigt, neutralisiert und spürtest du Frieden. De ahí continuamos un poquito más adelante en la historia, ya que eso fue, eso fue un poco más como que el parteaguas de donde yo encontré que tenía esta situación. Con el paso de los años, o sea, yo fui creciendo, fui pues buscando una solución, ¿no? Y encontré que este lado vampírico lo podría enfocar en la música justamente, ya que ahí, si yo enfocaba ese lado, desaparecía el déficit de atención, desaparecía la hiperactividad, lograba concentrarme, lograba ser una persona normal, podría llamarse así. Okay, er machte dann mit der Zeit, also als er gewachsen ist, versuchte er herauszufinden, wie er diese Energie, diesen Überfluss, diese starke Energie benutzen konnte. Und er merkte, dass es in der Musik sehr gut klappte. Und zwar dadurch geht sein ADHS, praktisch diese Hyperaktivität, dieses Mangel an Konzentration, geht das weg und kann sich dann auf das, was er gerade macht, konzentrieren. Curiosamente, el apodo de Lestat, como les comenté anteriormente que me conocen, usualmente antes me decían vampiro, el vampi, X, ¿no? Muchísimos apodos que he tenido. Pero Lestat surgió de las novelas justamente de Anne Rice. Anne Rice es una escritora que tiene una saga que se llama Crónicas Vampíricas. Y un día, de repente estaba haciendo música y apareció ese nombre en mi cabeza, en mi cabeza, en mi cabeza, en mi cabeza. Y muchísima gente me empezó a decir así también, y de ahí se me quedó. Como que fue un nombre que adopté como tal. Also, bevor er Lestat, also als Spitzname bekommen hatte, nannte man ihn einfach nur Vampir, Vampi oder so. Also er hatten also alles Mögliche an Spitznamen. Lestat ist ja ein Vampir aus den Büchern von Anne Rice. Ja, vielleicht kennt ihr die bestimmt oder habt bestimmt schon was davon gehört oder gelesen sogar. Und plötzlich war so, dass er diese Verbindung zu diesem Namen bekommen hatte, als er am Musik machen war, also er komponierte. Und plötzlich war der Name da im Kopf, Lestat, und ging nicht mehr weg. Und deshalb ja, hat er diesen Namen also adoptiert, sagt er. Con la música descubrí muchísimas cosas, pero creo que el que me nombraran así de manera artística sí fue como ese gusto de poderle decir a la gente, no soy yo, te estoy transmitiendo lo que siento yo a través de alguien más, porque cuando hago música definitivamente Víctor desaparece y entra Lestat. Él es el que me ayuda con el ingenio, con todo lo que he logrado hasta la fecha y que espero seguir logrando. Also er sagt jetzt, dieser Lestat, ja, dieses Wesen ist bei ihm, also ist er
wenn er Musik macht. Ja? Also Victor existiert da nicht. Und Lestat nimmt den Vorwind, also er ist dann hauptsächlich da und ja, macht durch ihn halt seine Expression dieses Wesens macht er durch Victor praktisch. Okay. Lestat, al ser pues sí, un ente energético, es el que me ayuda a transmitir todo lo que siento. Justamente él es el indicado para decir, ¿sabes qué? Tú, ¿qué es lo que estás sintiendo? Y es como si fuera una catarsis. Justamente la canción que hice recientemente, la línea de guitarra, fue eso, una catarsis. Porque dije, ok, adiós Víctor, entra al stat y vamos a sacar todo lo que tengo dentro. Estrés, enojo, odio, todo. Refléjalo en la música. Y es lo que salió ese día. Ah, okay. Also das letzte Lied, das komponiert hat, das kleine Video, das ich dann auch in die Gruppe gepostet hatte, ist so entstanden. Und zwar bat er dieses Wesen, alles, was er drin in sich hatte, also Stress, Ärger, Kummer, Sorgen, alles, was er drin hatte, in Musik umzuwandeln. Und es entstand dieses Lied Katharsis in dieser Form. Also er redet mit seinem Wesen und ist dann unterstützt dadurch. De igual forma, o sea, antes de lograr este punto en el que les estoy hablando, no tiene mucho, o sea, tendrá aproximadamente unos 4, 5 años, más o menos. Yo conocí bastante gente que me empezó a decir qué es lo que tienes, qué es lo que te pasa, vamos con tal persona, él te puede ayudar, él te puede decir qué es lo que estás pasando. Justamente gente espiritual, cuestiones que yo antes pues ni por la mente me pasaba que podría ser algo así. Also vor circa 4, 5 Jahren kamen Menschen in sein Leben, die ihn, ja, sie sagten, was passiert mit dir und so und brachten ihn zu anderen Personen, also spirituelle, geistige Personen, die ihm dabei helfen konnten. Ja, weil vorher glaubte er also nicht also an die Spiritualität, an Energiearbeiten und so. Und erst vor 4, 5 Jahren hatte er seine ersten Erfahrungen damit gemacht. En mis 5 sentidos, pasar por un desnivel es, me causa vértigo horrible. Pero no sé, esa parte justamente de mí, de Lestat, adora la adrenalina. Entonces, al momento de que yo empecé a conocer estos aspectos, que me dijeron, ok, vamos a hacer unas meditaciones, vamos a checar qué es lo que está pasando, qué es lo que estás sintiendo, empezaba yo a ver muchísimas cosas de vidas pasadas, de lugares, como les había comentado, que yo no sabía de dónde eran. Also dort begann auch seine Arbeit, also mit spirituellen Personen, die ihn halt zur Meditation brachten, er sah dann, also Rückführungen gemacht hat und so. Da Lestat, also das Wesen, das bei ihm ist, liebt Adrenalin, ja, und steigt bei ihm auch die physischen und übersinnlichen Sinne immer so stark, dass es ihm ganz schlecht wird und dass das Adrenalin so steigt bei ihm. Ja, das ist auch ein Effekt, wenn dieses Wesen in sich, also wenn dieses Wesen bei ihm ist. Sí, dígame. Es prácticamente como la regresión que hice contigo, ¿te acuerdas? Sí, no sé. Algo así. Que nos vimos, bueno, que éramos ángeles, que tú que moriste en mis brazos. Sí, justamente algo así. Ja, also ich fragte ihn, war das jetzt solche Erfahrungen wie, ich hatte mit ihm eine Rückführung mal gemacht und wir sahen eines unserer früheren Leben zusammen. Und zwar waren wir Engel und er starb in meinen Armen. Also wir waren geflügelte Wesen und er starb mir in meinen Armen. Les puedo decir nuestro primer encuentro, cómo fue, cómo me llamaste.
este Sí, día sin conocernos. Ja, sí, sin problema. also ich habe Viktor auch auf Umwegen kennengelernt. Und zwar war er damals der Freund der Tochter einer meiner Freundinnen, also hier in Mexiko. Und ich machte damals, war ich sagen wir so, Manager für 2 andere Jungs, die Musik machten. Und dieses Mädchen sagte, ja, ich kenne auch jemanden, der Musik macht. Du kannst dich ja mit Viktor treffen. Ja, wir haben uns dann hier in der Nähe unter der Brücke getroffen. Und als er mich sah, das erste, was er mir sagte, sagte er mir, hallo Meister Antioch. Sí, me recuerdo que me llamaste Antioch, maestro Antioch, este día, así, bueno, les estaba explicando de cómo nos conocimos ese día. Ok. Bueno, sigue Sí. tú. Darf ich kurz fragen, hat dich sofort erkannt? Wie bitte? Hat er dich sofort erkannt? Me estás preguntando si tú me reconociste al instante cuando me viste. Cierta parte de mí sí. O sea, para mi lado, Víctor era conocer al amigo de mi amiga, pero por el otro lado fue como si ya lo conociera de tiempo, entonces fue el otro lado el que lo reconoció a usted. Also der Teil Viktor war erfreut, den Freund seiner Freundin zu kennen, also jemand, ein Bekannter. Aber der andere Teil war sofort gesagt, okay, wir kennen uns schon seit langem, also das war so wie, als ob wir uns schon immer gekannt hätten. Para mí, el señor Pertoldi, mi maestro Antioch, siempre desde que lo conozco, o sea, es como si yo lo conociera de muchísimo tiempo atrás. Y justamente eso me pasa con la gente que llego a recordar en alguna regresión, pero que en sus formas de hoy día o en su vida actual, no sé ni quiénes son, pero hay gente con la que conecto así como si ya los conociera de años, como si fueran amistades viejísimas. Ja, es geschieht ihm auch mit anderen Personen, die er so physisch, also wie sie heute aussehen oder so, nicht kennt. Aber beim Treffen merkt er, also sein anderer Teil merkt, dass das schon so lange dauert, also schon lange Zeit ist, dass sie sich schon kennen, ja. Das sagt er, das geschieht ihm immer wieder, dass er Personen trifft, die er als Viktor nicht kennt, aber irgendetwas sagt ihm, okay, wir kennen uns schon seit Jahrhunderten. Das ist uns ja auch passiert, denke ich. Wir sind ja eine Seelenfamilie und wir treffen uns ja auf Umwegen, aber wir treffen uns immer. Sí, le estaba diciendo es que lo que nos pasa a nosotros también, porque Nicola es la que conozco, la señora Nicola la conozco ya de unos cuantos años. Y desde el principio nos conocimos en un grupo, ni uno ni el otro trabajamos todavía así con energías y sanaciones y cosas así. Éramos todavía al principio, pero fue como desde siempre nos hubiéramos conocido. Sí, sí, suele pasar. Ich hab ihm gerade gesagt, dass du und ich, Nicola, wir haben uns in einer Gruppe kennengelernt, die es eigentlich gar nicht mehr gibt, diese Gruppe. Da waren wir beide noch am Anfang, aber irgendwie bist du aus dieser Gruppe an mir hängen geblieben. Und, ja, wir kennen uns schon bestimmt schon viel, viel länger als nur ein paar Jahre hier auf diesem Planeten. ¿No? Le estaba diciendo que de este grupo fue ella que la única que se quedó pegada cuando se derrumbó el grupo, que ya cancelaron el grupo, fue la única que se quedó sí, en mis contactos. Tenemos contacto constantemente, sí, tengo contacto constantemente con ella. Ya, pues por algo es. Ja, no sé, sagt, alguna amistad o algún compañerismo en el pasado puede ser. Ja, sagt, bestimmt ist irgendetwas aus vergangenen Leben, Freundschaft, irgendetwas bestimmt aus vergangenen Leben. Ja.
¿Quieres seguir con...? ¿Recuerdas a la señora que me habías presentado aquella vez, la que toma fotos de los panteones? No me acuerdo cómo se llama. Ah, la Janet. Ah, Janet. Ella es como ese punto visual que mi lado, por llamarlo así, vampírico, eh, como que entra en contacto con su pasado. Porque después de ver fotos de lo que hace o de los lugares a donde va, etcétera, etcétera, suelo 2, 3 días seguidos estar viendo cuestiones durante las noches o en mis sueños que no sé ni de dónde son. Entonces, todo esto lo he estado analizando, lo he estado aprendiendo con el paso de este tiempo y aprendiendo a controlarlo, pero sin éxito alguno hasta la fecha. Okay. Victor erzählt, du kennst ja auch telefonisch, glaube ich, Nicola Jeanette, ja, wegen den Bildern und so. Er hat sie auch kennengelernt, sagen wir so, virtuell über Facebook und so. Jeanette macht unter anderem, ist Friedhofsfotografin, ja, ein ganz seltsames Hobby, aber ja, es gibt es halt dieses Hobby, sehr schöne Fotos macht Janet, also sehr schöne Fotografin, also schöne Fotos finde sie also sehr cool. Ich machte hier auch unter der Brücke eine kleine Ausstellung für sie mit ihren Fotos. Und Victor sagte, er hat sie auch dann halt über mich kennengelernt und sagte, jedes Mal, wenn er Fotos von Friedhöfen oder Gegenden, die sie fotografiert, dann hat er nächtelang sagen wir so Träume, Erinnerungen, die er nicht kontrollieren kann. Er versucht sie immer noch zu kontrollieren, aber schafft es irgendwie nicht. Also diese Verbindung irgendwie zu diesen Orten, die sie fotografiert, ist für ihn sehr schwer zu binden und zu verstehen. Sí, no sé si hay alguna pregunta que tuvieran o algo que quisieran saber en específico. Habt ihr irgendwelche Fragen, etwas, was ihr spezifisch wissen wollt? Oder ja, könnt ruhig. Ja, habe ich. Hat er mal versucht, die Besetzung loszuwerden? Pregunta si alguna vez has tratado de liberarte de esta posesión. Sí. Sí lo he tratado, no he tenido éxito, más creo que aprendí a vivir con ello. Ja, er hat es versucht, ohne Erfolg, und er hat sich jetzt daran gewöhnt, mit diesem Wesen zu leben, also zusammenzuleben. Was hat er De denn? hecho, Wie hat er das denn versucht? Wie hat er das denn versucht? Me está preguntando cómo trataste de liberarte. ¿Qué hiciste? yo, ahora sí que para que puedan entenderme, yo antes era muy religioso, era muy apegado a la religión católica. Entonces busqué ayuda por esa parte, busqué ayuda de que me dijeran qué es lo que tenía, qué es lo que me pasaba, por qué veía tantas cosas y pues en algunos lugares sí me dijeron, pues necesitas que te saquen el chamuco, ¿no? En otros lugares me dijeron, pues no hay forma de ayudarte, estás perdido. Entonces, pues yo lo que hice fue buscar la manera de dejar de pensarlo, o sea, como que forzar a esa energía a detenerse, pero jamás tuve éxito. Also er war früher sehr gläubig, ja, also katholische Kirche, und er hatte damals Hilfe in der Kirche, also um Hilfe an die Kirche gefragt. Und ja, manche sagten, ja, du musst hier, wie man es hier nennt, den Chamuco aus dir herausholen, also den Teufel aus dir herausnehmen, also Exorzismus und so. Andere sagten, nein, du bist schon verloren, man kann dir nicht helfen. Also eine richtige Hilfe hatte er nie gehabt. Aber er hat es jetzt er kann jetzt mit dieser Energie weiterleben. Ja, er hat das jetzt so in seinen Alltag hineingebracht.
De igual forma, después de que pasó esto, yo me separé muchísimo de la iglesia. O sea, esto fue más o menos después de que falleció mi abuela, yo creo que fue como 2 años después más o menos, que yo me alejé completamente de la religión. O sea, no quise saber nada de religión. Y fue cuando adopté una forma de vida, pues como tal, satanista, o sea, no satánico, sino satanista, que Mhm. representa un respeto para ambas partes, tanto a un superior como a un inferior, pero no se le podría decir no te apiadas de ninguno de los dos o no te aferras a ninguno de los dos. Ah, okay. Tomas lo mejor de cada uno. Also kurz dann nach dem Tod, also 2 Jahre nach dem Tod seiner Großmutter, hat er sich total, weil er keine Hilfe bekommen hat, total von der Kirche abgewandt, ja, und wurde zum Satanisten, also nicht so Teufelsanbeter, aber jemand, der an oben und unten glaubt, also an das, sagen wir so, an einen Gott und an einen Teufel, aber er betet keinen an, also nicht nach oben, nicht nach unten, also ist da neutral. Also er weiß, dass es beides gibt, aber ist da neutral. Also er hängt da an keinen Glauben dran, also nicht negativ und nicht positiv, er ist neutral in dem Sinne. Esto, adoptar este tipo de vida y de ideología, me ayudó muchísimo justamente a, pues no a deshacerme de este tipo de situación, pero sí a controlarlo, a aprender cuándo podía dejarlo salir y cuándo no. Por ejemplo, una de las principales bases de, si te pones a leer los mandamientos satánicos, es tu autocontrol, más que nada, o sea, más que alabar a un ser infernal o X, es un autocontrol, es como que satisfacerte tú en tu forma carnal y sin hacer daño a nadie más. Okay. Also was er jetzt sagt, also wenn du jetzt die Gebote des Satanismus liest, ich weiß jetzt nicht, ob er da mit irgendwie ja, schon was davon wisst. Er sagt, das ist eigentlich nichts, dass du jemanden anbeten musst. Ja? Handelt sich halt nur um also Self-Control, ja, und oder das Befriedigen seines Fleisches, seines menschlichen Seins. Ja? Das ist ohne jemanden anderen zu schaden. Ja? Das ist also nicht, wie es halt uns die Kirchen also wie soll ich schon sagen, uns überzeugen, dass man arm sein muss, ja, weil Christus arm war. Das stimmt überhaupt nicht. Ihr müsst da ein Buch darüber lesen. also, also das, was er macht, ist sein Menschen befriedigen, ja, aber ohne also ohne keinem anderen zu schaden. Das hat ihm dabei geholfen, also sich so von diesem Glauben zu trennen und halt diesen Lebensweg zu nehmen. De hecho, no es pues no es el camino que muchos escogen, o sea, muchísimos escogen otro tipo de caminos. Desgraciadamente, muchísimos que son como yo o que estamos en la misma situación, sí escogen volverse satánicos, al punto de creer lo que usualmente pues uno tiene a la mano. Por ejemplo, los clásicos personajes de ficción de vampiros inventados por Bram Stoker son un cuento. O sea, hay muchísima gente que se desvía de lo que es como tal vampirismo, que son hemófilos, que tal cual consumen sangre, obviamente bajo consentimiento, pero no tiene ningún sentido. Also was er sagt, es gibt dann Kollegen von ihm, die halt den Fictions-Büchern von Bram Stoker folgen, also Vampirismus in dieser Art, die halt auch hämophil sind, also die trinken Blut, natürlich mit Erlaubnis, also die gehen jetzt nicht auf die Straße nachts und beißen den Menschen in den Hals, aber er sieht da keinen Sinn drin, also sein Sinn seines Vampires ist ein anderer, ja. Hay ciertas cosas de la ficción que sí nos identifican más que nada para saber reconocernos entre nosotros, ¿no? Cierta, cierta vestimenta, cierta actitud o ciertas pláticas incluso pueden denotar
qué persona es similar o igual a nosotros. Y pues eso de no te expongas a la luz, o sea, cuestiones de ficción son puras mentiras, o sea, son historias que la gente se ha creado a partir justamente de problemas en el pasado, ¿no? Problemas justamente con la religión, que no sé, por alguna razón desconocida había un cuerpo que no se estaba descomponiendo de manera normal, es un vampiro. Y se lo atribuían al diablo. Ja, also er sagt, dass alles, was man aus Büchern kennt und aus Filmen und so, ist ja eigentlich alles erfunden worden, vor allem in alten Zeiten. Zum Beispiel, wenn ein Körper sich nicht verrottet wie normal, also wenn jemand mumifiziert, war das halt ein Vampir und das war vom Teufel gemacht. Das ist ja auch bei den Hexen so gewesen. Es war ja nur die Kirche. Die Ärzte sagten, es gibt keine, also die Wissenschaften sagten damals, es gibt keine Hexen. Ja, das sind Heilerinnen, die arbeiten mit Kräutern und so, aber die Kirche wollte unbedingt Hexen. Das war auch mit den Vampiren genauso. Das ist also alles Fantasie, was man so halt über Vampire weiß. Naja, aber guck mal, also ich habe mir da auch Gedanken gemacht. Ne? Energievampire, das kennen wir ja alle, ne? Wenn wir mit Menschen zusammen sind, die uns Energie richtig wegfressen. Und ich sag mal, Blut, ne, steht ja eigentlich auch für den Lebenssaft, für Energie. Und wie willst du in Büchern oder Infektion, weißt du, was ich meine? Ja. Erzählungen, wie willst du Energie darstellen? Das ist ja immer schwierig. Also hat man das wahrscheinlich dann einfach mit Blut dargestellt. Den Lebenssaft raussaugen, die Energie raussaugen. Okay. Ne? Sì, allora Nicola dice que prácticamente existen bueno, de lo que conocemos nosotros, son los que nos llamamos vampiros energéticos, las personas que viven de tu energía, que te absorben tu energía para vivir, ¿no? Ella dice, tal vez en esos tiempos cuando escribieron esas novelas y todo, ¿cómo podían explicar, por ejemplo, que una persona se nutre de tu energía? Entonces, a lo mejor pusieron que la sangre, ¿no? Que es prácticamente nuestro fluido, nuestra energía vital, era la mejor manera de explicar estas personas que te absorben tu energía. Ella explicaba, decía que podría ser esto. Sí, de hecho, sí está comprobado, incluso, no me acuerdo bien quién checó este aspecto, pero sí está comprobado de que básicamente sí fue la base metafórica para explicar este líquido vital o esta energía. Ajá, porque sin sangre no vivimos, o sea, es como que lo que nos mantiene activos. Entonces, de ahí salió ese apartado, sí, concuerdo completamente. Nada más que, pues, desgraciadamente con el paso del tiempo, muchísima gente se desvió del rumbo o entendió mal las metáforas. Es como la Biblia, por ejemplo, la Biblia católica, cristiana, mormona, etcétera, etcétera. Hay un episodio en los primeros libros que Dios creó el mundo en 7 días. Ok, es una forma metafórica de decirte las cosas. Ja, er sagt, ich gebe dir vollkommen recht, ja. Nur viele sind ja aber dadurch, durch diese Fictions, durch diese Bücher und alles Mögliche vom Weg abgewichen, ja. Also sie haben das bildlich so genommen. Und zwar hatte ich hier in Mexiko vor einiger Zeit mit einem älteren Mann geredet. Ist es hier eigentlich auch passiert, was die Azteken und Mayas machten. Ja? Die Götter sagten, wir möchten eure Augen, wir möchten eure Herzen, wir möchten eure Zungen. Ja? Aber sie wollten die Augen, damit wir sehen, das Herz, damit wir lieben und die Zungen, damit wir Gutes reden, aber nicht die Organe. Also die haben jetzt also auf dem Schlachtfeld sämtliche Gefangenen gehabt und Herz raus, Augen raus, Zunge raus. Ja? Also die Interpretationen waren falsch. Genauso ist es auch in der Bibel. Und zwar, wenn Jesus sagte, mein Vater ist vom Himmel, ja, okay? Mein Vater kommt vom Himmel oder so in der Art.
ihr wisst ja vielleicht, dass dort, wo Jesus lebte, ein kleiner Berg gibt, den man Himmel nennt, weil er für sie hoch ist. Ja, und dieser Vater kommt von einem Dorf, das dort oben auf dem Himmel, auf diesem Berg steht. Also ich habe da ein sehr, sehr interessantes Buch gelesen und endlich meine Fragen, die ich schon als Kind auf hatte und nie die Antworten bekam, endlich mal beantwortet bekommen, ja, habe und vieles Neues entdeckt über Jesus Leben, aber das ist ein anderes Thema. Víctor, le estaba solo explicando, sí, que tienes razón, porque es la forma de interpretar las palabras, como aquí también los aztecas, los mayas. A mí un señor anciano me contó una vez, cuando todavía vendía tacos aquí en la calle, me contó una vez que también aquí interpretaron mal, porque los dioses dijeron a los mexicas, queremos sus ojos, queremos sus lenguas, queremos sus corazones, pero para que digamos palabras buenas, que veamos cosas buenas y que amamos, ¿no? No que sacamos el corazón a los enemigos o les sacamos los ojos. Sí. Fue interpretado mal. Sí, igual de en la hecho. Biblia, igual en la Biblia, cuando Jesús decía, mi Padre viene del cielo, allá donde vivía Jesús, hay un monte que se llama cielo, porque por ellos estaba alto, lo llamaron cielo. Entonces, su papá puede ser un común humano que vivía ahí arriba en un pueblo en esta montaña. Entonces, no, es como interpretas las palabras, y así igual yo creo que los vampiros hicieron, sí, cada quien. Justamente. Justamente, porque hay incluso partes, por ejemplo, en las novelas donde dicen, es que los vampiros tienen poderes de transformarse en murciélago. O sea, esa parte salió, pues, justamente de los murciélagos hemófagos, que chupan sangre de animales. O sea, lo que vienen siendo para muchas culturas, por ejemplo, el chupacabras, o no me acuerdo cómo lo conocen en otros lados, pero, o sea, vienen de ahí. Son leyendas que se han derivado de hechos energéticos por no saber explicarlos. Ja, er sagte, ich habe ihm gerade erklärt, das mit den Mayern, das mit dem Himmel, ja. Er sagte, ja, dass dieses falsche Glauben, dass sich Vampire in Fledermäuse verwandeln, ist ja auch, weil es gibt ja Fledermäuse, die saugen Blut. In allen Kulturen gibt es ja irgendein Wesen oder Tiere, die halt sich von Blut wirklich ernähren, und deshalb wurde das halt so transformiert, weil, wie du eben gesagt hast, Nicola, man konnte es damals nicht erklären, wie erkläre ich, dass man Energie saugt, ja, und haben das mit dem Blut gemacht, und ja, Fledermäuse saugen Blut, Vampir wird zur Fledermaus. Also dieses sind falsche Glaubenssätze, die uns halt übertragen worden sind. Ja, ist ja genauso wie mit den Hexen, die eine lange, dicke Nase haben und Pickel und ja, ne? Also es ist genau der gleiche Quatsch. Ne? Das ist halt von den Menschen damals so ausgekleidet worden. Ja, das ist aber, oder in den Filmen irgendwie sichtbar gemacht worden. Wie auch immer. Dice que también igual como las brujas con la nariz larga y con las varices, no, ¿cómo se llaman esos? Los granos en la cara, los barros. Los barros y es igual. Y yo conozco algunas brujas y no son para nada feas. Ich kenne einige Hexen und habe jetzt noch keine so gesehen, dass die so hässlich sind. Sí, entonces, pues ese punto de los vampiros es más que nada energético. O sea, incluso también hay vampiros no solo energéticos, sino, bueno, no que solo se alimentan de tu energía, sino de tus emociones. Entonces, estos vampiros son los que te pueden influir. Por ejemplo, los que les he mencionado anteriormente, los energéticos de pesimismo y demás, son los que se pueden transformar en vampiros emocionales, que te pueden hacer sentir como la peor persona del mundo cuando en realidad no tienes nada que ver, o que buscan que tú tengas la culpa de todo.